Gloire à Dieu tout le monde. Praise the Lord everybody. Gloire à Dieu tout le monde. Praise the Lord everybody. Alléluia. Gloire au nom de Jésus. Nous ne sommes pas habitués quand c'est calme. We're not used to it when it's calm. Parce que nous nous préparons pour le ciel. Because we're getting ready for heaven. Et la dernière fois que j'ai lu, and last time that I read, il y a beaucoup de bruit aussi. There's a lot of noise in heaven. Donc gloire à Dieu tout le monde. So praise the Lord everybody. Je vais encore une fois prendre cette opportunité pour remercier pasteur, mon pasteur. I'll take this opportunity once again to thank my pastor. Pasteur Paul Graham. Pastor Paul Graham. C'est le meilleur pasteur au monde. He's the best pastor in the world. Il n'y en a pas deux comme lui. There are not two like him. Et nous sommes très reconnaissants pour sa dédicace à l'œuvre de Dieu. And we're really grateful for his dedication to the work of God. Et je me rappellerai toujours. And I'll always remember. Et quand je suis rentré dans le bureau avec mon épouse. When I entered into the office with my wife. Et le bureau de Pastor Graham était encore en bas. Là. And Pastor Graham's office was still down here. Alléluia. Et bon. Et puis aujourd'hui, nous sommes ici. And today we find ourselves here. Juste pour raccourcir l'histoire. Just to shorten the story. Alléluia. Et je remercie en tout cas tous mes compagnons ministres. And I'm grateful for all my brothers in ministry. Et le pasteur Benji. Pastor Benji. Et on a ça. On a fait des kilomètres ensemble. We've traveled kilometers together. On était dans l'église comme des fidèles. We were in the church as saints. Et dans le ministère, je le suivais en arrière. And in ministry, I was always trailing behind him. Mais pour devenir grand-père, j'ai pris de l'avance. But to become a grandfather, I overtook him. Alléluia. Alléluia. Je savais qu'il était un matchmaker. Hein? And I knew he was a matchmaker. Mais je ne savais pas que c'était à ce point-là. But I didn't know it was at that point, at that level. Alléluia. On va lui donner la chance de sortir de l'hôpital déjà. We're going to give her the chance just to exit the hospital. Alléluia. Mais on aime le pasteur Benji. But we love Pastor Benji. Alléluia. Je remercie également le Seigneur pour ma famille. I also thank the Lord for my family. Mon épouse et mes enfants. For my children and my wife. Et Raphaël, mon petit-fils. And Raphaël, my grandson. Sans ma famille, je ne serais pas capable de faire ce travail. And without my family, I wouldn't be able to do this work. Je vais même être plus précis, je pense que sans ma femme, je ne serais pas à mesure de faire la moitié de ce que je fais. And I'll even say, without my wife, I wouldn't be able to do even half of what I do. C'est un privilège que d'avoir une femme qui craint sincèrement Dieu. It's a privilege of having a God-fearing wife. Je veux être franc avec vous. Je me suis débattu beaucoup pour ce service. And I'll be honest with you. I debated a lot internally for this service. Et je pensais avoir une direction, mais finalement, ce n'était pas ça. I thought I had a direction, but finally, it wasn't it. Et je pense que ça va être la direction de Dieu. And I think this is the direction of God. Mais j'ai appris une chose. But I've learned one thing. Autant que tu prêches la parole de Dieu, c'est bon. As long as you're preaching the word of God, you should be fine. Alléluia. On va regarder beaucoup de versets. So we'll look at a lot of verses. Et Dieu va nous aider. Amen. And God is going to help us. Et je n'ai pas de versets vraiment pour introduire. And I don't really have a verse to introduce. Parce qu'on va regarder à plusieurs choses. Because we'll look at many things. Je vais juste demander à pasteur de prier pour le moment. I'll just ask pastor to pray. Alors que je m'apprête à vous parler
au sujet d'un Dieu d'alliance. While I prepare to preach to you on the subject of God of Covenant. Un Dieu d'alliance. A God of Covenant. Lord, we thank you tonight for the word of God. Thank you for the servant of the Lord that is here to preach to us tonight. I pray for your anointing to be upon him as he ministers your word, and anoint the interpreter and anoint our ears and hearts to hear and receive the word of God, both here in house and online. And may the word of God do its work and produce fruit unto eternal life. And everybody said, au nom de Jésus. And everybody said, in Jesus' name. Et vous pouvez vous asseoir. And you may be seated. La parole de Dieu est très fascinante. The word of God is very fascinating. Elle est pleine de leçons pour nous aujourd'hui. And it's full of lessons for us today. Et ce n'est que normal parce que c'est Dieu qui nous a créés. And it's normal because God created us. Et c'est impressionnant quand on regarde la vie d'Abraham. And it's impressive when you look at Abraham's life. Et aujourd'hui, on va parler un peu d'Abraham. And we'll talk a little bit about Abraham. Il a été appelé de son pays Dur en Chaldée. He was called from his country in Chaldee. Et appelé pour aller dans un territoire qu'il ne connaissait pas. And he was called to go in a land which he didn't know. Il avait déjà 75 ans d'âge. And he was already 75 years old. 10 ans déjà dans la retraite s'il était au Québec. 10 years into retirement if he was here in Quebec. Mais c'est là que Dieu lui dit, ben tu laisses tout tomber, tu vas à l'aventure. But that's when God tells him to leave everything behind and go to an adventure. Alors que normalement c'est là où nous allions nous établir quelque part. Well, normally that's at that time that we settle somewhere. Dieu dit c'est le moment de s'élever et de partir. God says it's time to rise up and go. Je ne sais pas à quel point tu es dans ta vie. And I don't know at which stage where you find yourself in Mais life. Dieu peut t'appeler à n'importe quel moment. But God can call you at any moment. Nous avons des exemples des gens que Dieu a appelés très jeunes. We have examples of people that God called at a very young age. Mais ici nous avons un exemple de quelqu'un que Dieu a appelé à très avancé en âge. But here we have an example of somebody that God called very late in his years. 75 ans d'âge. 75 years of age. Et alors que son épouse en avait 65. When his wife had 65. Pas d'enfant. No kids. Elle était stérile. She was barren. Et Dieu leur dit, partez de chez vous. But God says, leave your house. Allez dans un pays que je veux vous montrer. And go to a land that I'll show you. Abraham n'a pas été parfait dans sa marche. Abraham was not perfect in his walk. Il n'a pas obéi à tout le commandement de Dieu. He did not obey all of God's commandments. Dieu lui dit de laisser ses parents ou sa famille. God tells him to leave his parents or his family. Et de laisser le sien. And to leave what belongs to him. De prendre seulement sa femme et ses biens. And to only take his wife and his goods. Et ses serviteurs. And his servants. Et de partir pour ce pays. And to leave for that country. Mais la Bible nous dit qu'il a pris, il est parti comme Dieu le lui avait dit. But God, the Bible says that he left as God told him. Mais il a amené son frère, son neveu Lot. But he brought his nephew Lot with him. Et après ça a été beaucoup de problèmes pour lui. And after that it caused many problems Dieu for lui him. A dit, laisse Lot. God told him, leave Lot. Il a amené Lot. He brought Lot. Quand il est parti, il arrive dans la terre promise. When he left and he got into the promised land. Il y a eu boom, famine. There was famine. Là, il s'est dit, mais Dieu m'a envoyé ici, mais il y a la famine. So then he was telling himself, well, God sent me here, but there's famine. Il prend ses bagages et il va en Égypte. So he takes his luggage and he goes to Egypt. Dieu ne lui a jamais dit d'aller en Égypte. God never told him to go to Egypt. Dieu lui a dit d'aller à Canaan. God told him to go to Canaan. Mais quand il arrive à Canaan, when he gets there, Canaan n'était pas un pays où coule le lait et le miel. It wasn't a land that flowed with milk and honey. Il y a eu une famine à Canaan. There was a famine in Canaan. Et Abraham, je ne sais pas qu'est-ce qui s'est passé. And I don't know what happened with him. Il a perdu sa foi. But he lost his faith. Il est allé en Égypte. And he went to Egypt. Et l'Égypte a été aussi source de beaucoup de problèmes and pour lui. Egypt was also the source of many problems for him. Et on peut voir à ses débuts dans la marche d'Abraham. But we can see that in the beginning of his walk with Abraham. Il y a eu beaucoup de problèmes en ce qui concerne la foi
en ce que Dieu lui disait. There was a lot of problems concerning Abraham's faith towards what God told him. Mais nous connaissons la fin de l'histoire. But we know the end of the story. Il est éventuellement appelé le père de croyants. He was eventually called the father of believers. En tout cas, quand je regarde cette histoire, when I look at this story, il y a de l'espoir pour moi. There's hope for me. Je ne sais pas pour vous, mais il y a de l'espoir pour moi. I don't know about you, but there's hope for me. Parce que je ne suis pas toujours à la hauteur de la parole de Dieu. Because I do not always match the word of God. Je ne suis pas toujours à la hauteur de l'appel de Dieu. I'm not always on the same level of God's calling. Mais si Abraham qui manquait de foi à son départ, but if Abraham that was missing faith at his beginnings, a été appelé le père de croyants, was called the father of all believers. Tu peux être sûr de ceci. You can be sure of this. Tu vas devenir ce que Dieu t'appelle à devenir. You are going to become what God called you to tu become. Tu peux devenir ce que Dieu t'appelle à devenir. You can become what God has called you to become. Parce que Dieu ne nous regarde pas pour ce que nous sommes. Because God does not look at us for what we are. Dieu nous regarde pour ce que nous sommes à devenir. But God looks at us through what we're going to become. Peut-être que pour le moment, ça ne semble rien. Maybe it doesn't seem like much right now. Mais Dieu voit au-delà de ce que vous voyez. But God sees beyond what you see. Il y a de l'espoir pour nous tous. There is hope for all of us. Quand Dieu te regarde, il voit la beauté. When God sees you, he sees beauty. Il voit la réussite. He sees success. Il voit un enfant de Dieu qui marche dans ses voies. He sees a child of God that is walking in his way. Et si nous nous accrochons à ce que Dieu voit, and if we hold on to what God sees, éventuellement nous allons le voir arriver dans nos vies. Eventually we'll see it come to pass in our lives. Lot a été un problème pour lui par la suite. Lot was a problem for him. Ses richesses ont commencé à se multiplier. His riches started to multiply. Les richesses de Lot aussi s'est multipliées. And Lot's riches also was multiplied. Il n'y avait plus de place pour les deux dans le même pays. And there wasn't enough space for them in the same country. Et là, il appelle son neveu. Il dit, ben, on doit se séparer. Maintenant. So he calls his nephew and he says, well, we need to split up. Parce que ses bergers et les bergers de Lot se querellaient. Because his shepherd and Lot's shepherd were fighting. Alors, ce que Dieu avait demandé dès le départ, so what God asked from the very beginning, qui devait être fait juste par obéissance avec Dieu, that needed to be done just through obeying God, mais parce que ça n'a pas été fait, but because it wasn't done, c'est en train d'arriver quand même, it's still happening, mais il n'y avait plus vraiment cette bénédiction qui devait y avoir là-dedans. But there wasn't really the blessing that was supposed to be in it. Vous savez, Dieu va nous demander des choses. You know, God is going to ask us things. Et c'est mieux pour nous de le faire. And it's better for us to do it. Parce que si nous ne le faisons pas, because if we do not do it, ça risque d'arriver quand même. It might still happen. Mais nous allons être manquants. But we're going to be missing. Nous allons être déficitaires. We're going to be in a losing position. Mais si on le fait comme il le demande, but if we just do it the way he asked, quand it, ça arrive, when it happens, ça produit une bénédiction dans nos vies. It's going to produce a blessing in our ça lives. Ça produit une bénédiction dans nos vies. It's going to produce a blessing in our il lives. Doit maintenant se séparer dans la querelle avec Lot. Now he has to split with Lot through fighting. Et alors que ça devait être fait dans la paix. Even if it should have been done in peace. Et il dit à Lot, choisis. So he tells Lot, choose. Si tu vas à gauche, if moi je vais à droite. If you're going to go to the left, I'm going to the right. Et Lot a choisi. And Lot chose. Et Abraham est parti de son côté. And Abraham went his way. Ben, espérant que ben, peut-être c'était fini avec cette histoire de Lot. Hoping that this Lot story might just be over. Mais ce n'était pas fini. But it wasn't over. Et on lui apporte un message. They brought to him a message. Que Lot a été enlevé. That Lot was kidnapped. Il y a des rois qui ont attaqué Sodome et Gomorrhe. There's kings that attacked Sodom and Gomorrah. Là où Lot s'était installé. Where Lot had settled. Et Lot a été pris captif. And Lot was taken captive. Et Abraham rassemble ses hommes. So Abraham gathers his men. Il part. And he goes. Et sûrement, il se disait. And he was probably telling himself. J'aurais dû écouter Dieu. I should have listened to God. J'aurais dû pas amener ses neveux. I shouldn't have brought this nephew. Ça, c'est une guerre que je n'allais pas avoir à faire. This is a fight that I wouldn't have had to fight. Si je n'avais pas seulement amené mon neveu. If only I hadn't bring my nephew. Et écoutez. Ça peut sembler être fou.
And it might seem crazy. Mais ça paye toujours d'obéir à but Dieu. But it always pays to listen to God. Ça peut sembler contraire à la sagesse humaine. It might seem contrary to human wisdom. Mais c'est toujours payant d'obéir à Dieu. But it always pays to listen to God. On peut peut-être pas le comprendre. We might not understand it. Mais si on obéit quand même. But if we nevertheless obey. Ça rapporte toujours. It always brings. Ça rapporte toujours. It's always a winning decision. Je vais me laisser aller un peu. I'm going to let myself loose a little bit. Et j'étais comme vous savez, Abraham avait probablement une tradition ancienne. You know, Abraham probably had a tradition. Là où les familles étaient encore proches. You know, when families were still close. Et Lot était son neveu. Lot was his nephew. Et son père était mort. And his dad was dead. Et à ce point-là, son grand-père aussi était mort. And at that point, his grandfather too was dead. Et probablement, Lot n'avait plus personne autour de lui pour veiller sur lui. Lot probably had no one to watch over him. Mais but quand Dieu dit à Abraham, when God tells Abraham, laisse Lot et pars, leave Lot and go, il aurait dû écouter. He should have listened. Il a probablement entendu le monde autour de lui dire, he probably heard the world around him saying, quel genre d'oncle que c'est? What type of uncle is he? Tu vas abandonner ton neveu? You're going to leave your nephew? Il n'a plus de parents? He doesn't have parents? Et il n'a plus de grands-parents? He doesn't have grandparents? Et toi, tu vas partir? And you're going to leave? Et le laisser là? And leave him there? Et tu dis que tu es en train de servir Dieu? And you're saying that you're serving ça God? Ça ne fait pas de sens. It doesn't make sense. Oh, ça ne faisait peut-être pas de sens. Oh, it might have not made sense. Mais c'est ce que Dieu avait demandé. But that's what God had asked. C'est ce que Dieu avait demandé. That's what God had asked. Et là, bon, il est pris pour faire cette guerre. So now he stuck with this war. Il a fait la guerre. He went to war. Il récupère Lot. And he brings Lot back. Et c'est là où on le retrouve dans ce que je voudrais partager avec vous aujourd'hui. And that's where we find him, where I want to share with you today. Where the word is that I want to share with you today. Hallelujah. On va y arriver. We're going to make it. On va y arriver. Amen. We're going to make it. Hallelujah. Merci. Hallelujah. Gloire au nom de Jésus. Praise the name of the Lord. Et là, Abraham, avec tous ses problèmes, and Abraham with all his problems, il ne semble qu'il n'y avait que des problèmes dans la vie d'Abraham. And it seemed like there were only problems in Abraham's life. Il y avait une promesse. But there was a promise. Il y avait une promesse dans la vie d'Abraham. There was a promise in Abraham's life. Je ferai de toi une grande nation. I will make a great nation out of you. Tu seras un père de multitudes. You'll be the father of a multitude. Là où je t'amène, tout ça, je te le donnerai. Where I bring you, I will give you everything. Mais Abraham est à cette place. But Abraham is at this place. Où il est en train encore de digérer cette désobéissance. Where he's still digesting this disobedience. Et tout de suite dans le chapitre 15. And right away in chapter 15. Et au premier verset, Dieu parle à Abraham. In the first verse, God speaks to Abraham. Ça c'est après qu'il ait délivré Lot. And that's after he delivered Lot. Et qu'il est ramené et que Lot s'est réinstallé encore à Sodome et Gomorrah. And where he brought him back and where Lot settled back in Sodom and Gomorrah. Now, et maintenant dans Genèse 15. Now in Genesis 15. Le premier verset nous dit, après ces événements, la parole de l'Éternel fut adressée à Abraham dans une vision, et il dit à Abraham, ne crains point, je suis ton bouclier et ta récompense sera très grande. After these things, the word of the Lord came unto Abram in a vision, saying, fear not, Abram, I am thy shield and thy exceeding great reward. Oh. Abraham répondit, Seigneur Éternel, que me donneras-tu? Je m'en vais sans enfant. Et l'héritier de ma maison, c'est Eliezer de Damas. And Abram said, Lord, what wilt thou give me, seeing I go childless, and the steward of my house is Eliezer of Damascus? Au verset 3, il dit, voici, tu ne m'as pas donné de postérité, et celui qui est né dans ma maison sera mon héritier. And Abram said, behold, to me thou hast given no seed, and lo, one born in my house is mine heir.
Abraham avait une promesse de la part de Dieu. Abraham had a promise from the word of God. Qu'il allait être le père d'une multitude. That he was going to be the father of a multitude. Mais Abraham n'avait même pas reçu un. But Abraham didn't even receive one. Et cette promesse traînait. And that promise was lingering and lingering. Tout ce que nous avons partagé jusqu'à ce point. Everything that we have shared up to this point. C'était juste pour vous faire réaliser quel espace de temps s'est passé jusqu'à ce point-ci. It's just to realize, for us to realize how much time passed until this point. Et il attendait sa promesse. He waited for his promise. Mais elle ne se réalisait pas. But it wasn't coming to pass. Et après toutes ces épreuves, and after all these trials, Dieu vient frapper encore à sa porte. God comes and knocks on his door. Et lui rappelle qu'il est son protecteur. And reminds him that he's his protector. Et qu'il est celui qui va le récompenser grandement. And that he's the one that will give him a great reward. Mais Abraham regarde ses circonstances. But Abraham is looking to his circumstances. Il dit, Dieu, je ne vois pas encore ces bénédictions. And he's saying, God, I do not see these blessings. Et là, il retourne la balle dans le camp de Dieu. So he throws the ball back in God's camp. Il dit, qu'est-ce que tu vas me donner? And he says, what are you going to give me, God? Voici, je vais mourir sans enfant. I'm going to die without a kid. Et en passant, cette promesse que tu m'as fait, and you know, by the way, that promise that you made, j'ai trouvé to me, une solution. I found a solution. Eliezer de Damas. Eliezer of Damascus. Qui est né dans ma maison. That was born in my house. C'est lui qui va être mon héritier. He's going to be my heir. Tu avais une promesse de la part de Dieu. You know, you had a promise from God. Mais parce qu'elle a traîné tellement, but because it lingered so much, tu commences à trouver des voies pour accomplir cette promesse. You're starting to find your own ways to come to the accomplishment erreur, of the promise. Erreur. It's a mistake. Si Dieu a promis, if God promised, il va l'accomplir. He's gonna bring it. Si Dieu a promis, if he promised it, il est le responsable pour l'accomplissement. He is responsible for its accomplishment. À chaque fois que nous faisons cela, every time that we do this, nous créons toujours de problèmes. We always create problems. Mais si nous restons dans ce que Dieu a demandé, but if we stay where God asked, nous allons pouvoir goûter aux promesses de Dieu. We will be able to taste the promises of God. Sans arrière-goût. Without any aftertaste. Sans arrière-goût. Without any aftertaste. Et Dieu lui rappelle la promesse. God reminds him of the promise. Lui, il rappelle à Dieu ses circonstances. And he reminds God of his circumstances. Et là, la parole de Dieu lui fit adresser. Regardez au verset 4. And let's look at verse 4. La parole de l'Éternel lui fit adresser ainsi. Ce n'est pas lui qui sera ton héritier, mais c'est celui qui sortira de tes entrailles qui sera ton héritier. And behold, the word of the Lord came unto him, saying, this shall not be thine heir, but he that shall come forth out of thine own bowels shall be thine heir. Abraham, quelqu'un sortira de toi. Abraham, somebody's going to come out of you. Ne cherche pas des voies pour accomplir ma promesse. Don't try to look for any other ways for my promise to be accomplished. Dieu est assez grand pour accomplir ses propres promesses lui-même. God is big enough to take care of his own promises. Et là, il dit à Abraham, viens un peu ici. So he tells Abraham, come viens here. Viens un peu dehors. Come outside. Et regarde un peu dans le ciel. And look in the sky. Est-ce que tu peux compter les étoiles? Can you count the stars? Oh non, Seigneur, je ne peux pas. Oh no, Lord, I cannot. Ben, si tu ne pourras pas compter ta progéniture. So you won't be able to count your descendants. Tu ne pourras pas compter ta descendance. You're not going to be able to count your descendants. Regarde les étoiles. Look at the sky. Aussi nombreux qu'ils sont. As numerous as they are, aussi nombreux sera ta progéniture. Your descendants shall be as numerous. Et la Bible nous dit qu'Abraham a eu confiance en l'Éternel. And the Bible tells us that Abraham trusted in the Lord. Et que cela lui fit imputer à justice. And it was imputed to him justice. Mais vous savez, le Seigneur va nous pousser toujours un petit peu plus loin. But the Lord is always going to push us a little forward. On aurait pu arrêter juste là, ça serait bon. We could have stopped there and it would be good. Mais Dieu devait ajouter juste un tout petit peu. But God needed to add something. Et l'Éternel lui dit encore. And the Lord is telling him again. Et que tout le monde dise encore. And can somebody say again? Cet homme a eu déjà assez de difficultés pour croire à cette promesse. This man had enough difficulty just believing in the promise. Mais le Seigneur vient à rajouter juste encore un tout petit peu. But the Lord came and added just a little more. Et l'Éternel lui dit encore, je suis l'Éternel qui te fait sortir d'Ur en Chaldée pour te donner en possession ce pays. Oh,
And he said unto him, I am the Lord that brought you out of Ur the Chaldees to give thee this land to inherit. Non seulement tu vas avoir une multitude comme descendance, a multitude as offspring, mais tu vas avoir aussi tout ce pays comme possession. But you're also going to possess this whole country. Alors là, Abraham a dit, attends, Seigneur. And there Abraham said, wait, Lord. Il répond, comment est-ce que je vais savoir que je vais vraiment posséder tout ça? And he answers, well, how am I going to know that I shall really inherit all this? Et c'est spécial. It's special. Tu m'as dit, je vais avoir un enfant. You told me I was going to have a child. Jusqu'à là, je n'en ai pas. Up till now, I don't have any. Bon, je suis volontiers de te croire. But I'm willing to believe. Mais là, tu rappelles maintenant que je vais avoir même tout le pays. But now you're telling me that I'm going to have the whole country. Attends, j'ai besoin d'un petit peu plus là pour te croire. Wait, I need a little bit more to believe. J'ai besoin d'un petit boost pour te croire. I just need a little boost to believe. Abraham dit, à quoi est-ce que je vais connaître que je vais posséder ce pays? And Abraham said, whereby shall I know that I shall inherit it? As-tu une promesse de la part de Dieu? Do you have a promise from the Lord? Veux-tu savoir comment tu vas posséder cette promesse? Do you want to know how you will take possession of the promise? Moi, je crois que dans ce passage, Dieu nous donne la clé. But I think in this passage, God gives us the key. Comment savoir que je vais posséder la promesse? How am I going to know that I shall inherit this promise? Qui veut savoir comment posséder ces promesses? Who wants to know how to possess God's promises? Je veux être sûr. I want to be sure que ce que Dieu m'a promis that what God promised va arriver. Is going to happen. Je veux être sûr. I want to be sure que ce que Dieu a promis that what God promised va prendre place. Is going to happen. Et Dieu lui dit, Abraham, je vais te montrer que je vais te donner cette promesse. And God says, Abraham, I'm going to show you that I'll give you this promise. Et l'Éternel lui dit, prends une génisse. And the Lord said, take a goat. Prends une génisse de 3 ans. A goat of 3 years old. Une chèvre de 3 ans. A ram of 3 years old. Un bélier de 3 ans. Oh, a heifer, a goat, and a ram of 3 years old. Une tourterelle et une jeune colombe. A turtle dove and a young pigeon. Abraham prit tous ces animaux. He took all these animals. Et les coupa par le milieu. And he divided them in the midst. Et mit chaque morceau l'un vis-à-vis de l'autre. And laid each piece one against another. Mais il ne partagea point les oiseaux. But the birds divided he not. Qu'est-ce que tu es en train de faire? What are you doing? Je suis en train juste de faire ce que Dieu m'a dit de faire. I'm just doing what God is telling me to do. Afin de m'assurer que je vais avoir ma promesse. To be sure that I will have my promise. Et la Bible nous dit que il a laissé ce sacrifice là. And the Bible said that he left his sacrifice there. Et Dieu lui a parlé, on va sauter un peu cette partie. And we're going to skip through this part and God talks to him. Et au verset 17. Verse 17. La Bible nous dit quand le soleil fut couché. And when it came to pass that the sun went down, il eut une obscurité profonde, et voici, ce fut une fournaise fumante, et des flammes passèrent entre les animaux partagés. And it was dark, and behold, a smoking furnace and a burning lamp that passed between those pieces. Vous savez, Abraham a divisé les animaux. You know, Abraham divided the animals. Et il y a eu un temps qu'on a sauté. And there was a time that we jumped. Le ténèbre est venu sur lui. And the darkness came. Dieu lui a parlé au sujet de ses descendants. And God talked to him about his descendants. Comment ils seront captifs? How they're going to be captive? Qu'est-ce qu'il est en train de faire? What is he doing? Dieu est en train de lui montrer que sa promesse va arriver. God is showing him that his promise is going to come. Et là, les oiseaux viennent pour voler le sacrifice. And the birds come to steal the sacrifice. Mais Abraham les chasse. But Abraham he chases them away. Il les chasse. He chases them away. Qu'est-ce qu'il est en train de faire? What is he doing? Il est en train de garantir sa promesse. He's guaranteeing his promise. Et la Bible nous dit qu'il y a eu comme une fournaise fumante. And the Bible said that there was even a great furnace. Qui est passée entre les animaux partagés. That passed in between the shared animals. Et la Bible nous dit au verset 18, en ces jours-là, l'Éternel fit alliance avec Abraham. And in verse 18, it says, in the same day, the Lord made a covenant with Abraham. L'Éternel fit alliance avec Abraham. The Lord made a covenant with Abraham. Et dit, je donne ce pays à ta postérité depuis le fleuve d'Égypte jusqu'au grand fleuve, au fleuve d'Euphrate. Saying, unto thy seed I have given this land from the river of Egypt unto the great river, the Euphrates. Quand Abraham voulait savoir si ses promesses étaient certaines, when Abraham wanted to know if his promises were sure, Dieu a
a établi une alliance avec lui. God established a covenant with him. Son alliance, his covenant, était la garantie, was the guarantee, que ses promesses allaient être accomplies. That his promise would be accomplished. Son alliance, his covenant, est la garantie, is the guarantee, que sa promesse va être accordée. That his promise will be given unto him. Abraham cherche une assurance pour sa promesse. Abraham is looking for an assurance for his promise. Et Dieu lui dit, on va faire une alliance. And God tells him, we're going to establish a covenant. Par ceci tu sauras. And with this you will know. Par ceci tu sauras. And by this you will know. Hallelujah. Que tu vas avoir ta promesse. That you will inherit your promise. Il y a quelque chose de particulier avec l'alliance. There's something particular with covenants. Je ne sais pas pour vous. I don't know about mais you. Mais j'aime l'alliance. But I love covenants. Je préfère l'alliance. I would much rather have covenants. Dieu n'a pas fait un contrat avec Abraham. God did not do a contract with Abraham. Parce que si c'est un contrat, because if it's a contract, le jour où Abraham brise le contrat, the day where Abraham would breach his contract, Dieu est libéré de l'affaire. God is liberated from mais this ce n'est thing. Pas de même avec l'alliance. But it's not the same thing with the l'alliance covenant. L'alliance lie Dieu, hallelujah, à ce à quoi il s'est engagé. The covenant binds God to what he engaged. Oh, je suis content d'être en alliance avec Dieu. Oh, I'm happy to be in a covenant with God. Combien de fois je n'ai pas été à la hauteur. Because so many times I was not perfect. Mais à cause de l'alliance. But because of his covenant. Il est resté dans l'engagement. He stayed faithful. Le contrat dit que si j'échoue. The contract says that if I fail. Tu es libéré de ta part. You're liberated from your part of the mais contract. Mais l'alliance dit. But covenant says. Dans le meilleur et dans le pire. That for better or for worse. Jusqu'à ce que la mort nous sépare. Until death does us part. L'alliance. The covenant, c'est l'assurance, is the assurance, que nous allons avoir la promesse, that we will have the promise, parce que Dieu ne va jamais abandonner son alliance, because God will never fail to Dieu keep ne his va covenant, jamais abandonner son alliance, God will never fail to il keep his covenant, il est lié par son alliance, he is bound by it, oh merci Seigneur pour ton alliance, oh thank you Lord for your combien covenant, combien de fois j'ai failli, oh I failed so many times, oh hallelujah, merci Seigneur pour l'alliance, but thank you Lord for your covenant, combien de fois je n'ai pas été à la hauteur. So many times I wasn't perfect. Mais il y a l'alliance, Seigneur. But there is a covenant. Pour le meilleur et pour le pire. For better or for worse. Pour le meilleur et pour le pire. For better or for worse. Hallelujah. Et laissez-moi vous dire ceci. And let me tell you this. Très souvent, le pire c'est de notre côté. Oftentimes, the worst is from our side. Oh Seigneur, aide-nous. Oh Lord, help us. Dieu scelle une alliance avec Abraham. So God seals a covenant with Abraham. Et regardez, l'alliance. A covenant. C'est ce que nous faisons quand nous célébrons un mariage. It's what we do when we celebrate a wedding. Il y en a qui vont rentrer dans le mariage bientôt. Some will enter. Will enter into a wedding soon. Je veux citer personne. I will not name anybody. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Gloire à Dieu. Alléluia. Amen. Glory to God. Vous savez, quand vous êtes en alliance, you know, when you're in a covenant, il n'y a que la mort qui peut briser l'alliance. Death can only breach the covenant. Mais nous avons un souverain sacrificateur. But we have a high priest. Nous avons un Dieu. We have a God qui ne meurt pas. That does not die. Non, vous l'avez pas compris. No, you didn't understand. Vous savez, you know, j'ai une alliance avec mon épouse. I have a covenant with my wife. Lorsque je meurs, but when I die, elle est libérée de cette alliance. She's freed from this covenant. Amen. Amen. Mais nous sommes en alliance. But we're in covenant. Avec un souverain sacrificateur. With a high priest. Qui ne meurt pas. That doesn't die. Il est éternel. He lives forever. La mort n'a aucun pouvoir sur lui. So death has no power on him. Tu peux être rassuré. So you can be sure. Que tout ce qu'il a promis. That everything that he il promised. Il va l'accomplir. He is going to accomplish parce it. Que nous avons une alliance because avec lui. Because we have a covenant with him. Nous avons une alliance avec lui. We have a covenant with him. Et peut-être la question devait être. And maybe the question should be. Es-tu vraiment en alliance avec lui? Are you really in a covenant with him? Allô? Hello? Es-tu en alliance avec lui? Are you in a covenant with him? Je ne sais pas. Moi, je suis en alliance avec lui. I'm in a covenant with him. Regarde un peu ton voisin. Dis-lui, es-tu en alliance avec lui?
look at your neighbor and ask him, are you in a covenant with him? Qu'est-ce qu'ils t'ont dit, oui ou non? Did they say yes or no? Et s'ils t'ont dit non, if they said no, dis-leur ceci. Tell them this. Écoute-le bien. Listen to him. Il va te dire comment entrer en alliance avec ce souverain. He's going to tell you how to come into covenant with this high priest. Hallelujah. Hallelujah. Et vous savez, la vie d'Abraham est tellement riche. You know, Abraham's life is so rich. Tellement riche en leçons. So rich in lessons. Il est allé jusqu'à posséder le pays. He went up to possess the land. Mais regardons là où nous sommes, nous, maintenant. But let's look at where we are, us, right now. Je vais entrer dans l'alliance. I want to get into this covenant. Le même Dieu qui a scellé cette alliance avec Abraham. The same God that sealed this covenant with Abraham. Veut sceller une alliance avec toi aujourd'hui. Wants to seal a covenant with you today. Alléluia. Je ne sais pas où tu te retrouves dans ta vie. I don't know where you find yourself in life. Mais il est en train de tendre sa main. But he's stretching his hand. Et il veut sceller une alliance avec toi aujourd'hui. And he wants to make a covenant with you today. Il t'a tellement aimé. He loved you so much. Il t'a tellement aimé. He loved you so much. Que cette alliance qu'il veut sceller avec toi. That this covenant that he's trying to seal with you. Était tellement exigeant. Was so demanding. Parce que ça ne demandait que le sang. Because it demanded blood. Vous savez, Abraham a coupé ces deux morceaux. You know, Abraham divided those two pieces. Et le feu est passé à travers ces deux morceaux. And fire came in between those two pieces. Et quand tu étudies l'histoire des Hébreux anciens. When you study the story of ancient Hebrews. Pas des Hébreux, mais de ces peuples anciens. Not of Hebrews, but this ancient people. Ils avaient cette pratique. They had this practice. Et quand ils allaient sceller une alliance. That when they would want to seal a covenant. Ce qu'Abraham était en train de faire n'était pas juste un hasard. What Abraham was doing was not just a pure coincidence. Quand ils allaient sceller une alliance. When they would go to seal a covenant. Ils allaient prendre un animal. They would take an animal. Et il allait le couper en deux. And they would cut it in half. Et littéralement, cet animal est mort. And this animal was dead. Et ils allaient mettre ses parties face à face. And they would put his parts face to face. Et la partie supérieure de l'alliance. And the higher part of the covenant. Et allait donner son nom à cette alliance. Would give the name to the covenant. Et pour symboliser qu'il c'est lui qui donne le nom à l'alliance. To symbolize that the person that would give the name to the covenant. Il va passer entre les deux morceaux de les deux carcasses. Would go in between the two carcasses of the animals. Et cela symbolisait que ce n'est que la mort qui peut briser cette alliance. And that would symbolize that death only could breach this alliance. Et quand Abraham a fait cette alliance, so when Abraham did this covenant, ce n'est que logique que ce soit le feu qui passe à travers entre les deux morceaux. It's only logic that fire would be the thing that would go in between those two pieces. Et l'alliance était ainsi faite au nom de Dieu. And the covenant was then made at the name of God. Parce que c'est lui qui est le supérieur. Because he's the superior. Il donne son nom à l'alliance. He gives his name to the covenant. Et il garantit ainsi l'alliance. And he guarantees the covenant. Hallelujah. Mais quand nous venons maintenant dans le Nouveau Testament. But when we go in the New Testament. Avant d'aller à la croix. Before going to the cross, il a pris la coupe et il a dit, he took the cup and he said, cette coupe est celle de la nouvelle alliance. This cup is the cup of the new covenant qui sera fait à mon sang. That would be made in my blood. Et par sa mort, and by his death, il est venu sceller une alliance avec he nous. He came and sealed a covenant with il us. Il a mis sa gloire de côté. He put his glory aside. Il est mort à la croix. He died on the cross. Il a été enseveli. And he was buried. Et trois jours après, il est ressuscité. And 3 days later, he rose again. Parce que la mort n'a aucun pouvoir because sur lui. Death had no power on et him. Écoutez, peuple de Dieu, s'il doit y avoir des gens excités, c'est bien nous les chrétiens. Listen, people of God, if somebody needs to be excited, it's us Christians. Nous servons un Dieu qui a vaincu la mort. We serve a God that has overcome death. Notre Dieu est vivant. Our God is alive. Hallelujah. Et il est ressuscité le troisième jour. And he's risen the et le commandement qu'il a laissé, c'est celui-ci. And he rose up the third day, and the commandment that he left was this. Allez par tout le monde. Go through all the world. Et prêchez cette bonne nouvelle. And preach this good news. C'est lui qui croit. The ones who believe. Évidemment, qui obéit. That obey. Et sera sauvé.
They will be saved. Il va avoir cette vie éternelle. They're going to have that eternal life. Il va avoir cette promesse. They're going to have that promise. D'un pays non sur cette terre. D'un pays non sur cette terre. Of a country that is not in this, in this world. Un pays où les rues sont pavées d'or. A place where the streets are paved with gold. Oh, Abraham avait la promesse de Canaan. Abraham had a promise of Canaan. Mais nous avons la promesse de la nouvelle Jérusalem. But we have the promise of the new Jerusalem. Je ne sais pas pour vous. I don't know about you. Je veux y aller. But I want to go. Alléluia. Je ne sais pas en ce qui vous concerne. I don't know about Je you. Je veux aller dans la nouvelle but Jérusalem. But I want to be in the new Jerusalem. C'est la promesse la plus élevé que Dieu a pour vous. It's the highest promise that God has for you. Alléluia, c'est la promesse la plus élevée que Dieu a pour nous. It's the highest promise that God has for us. Alléluia. Mais il nous dit si nous voulons y aller. But he told us that if we want to go. Nous devons sceller cette alliance avec lui. We have to seal this covenant with him. Il est mort pour nous. He died for us. Nous devons mourir pour lui. We must die for him. Alléluia, par la repentance, je meurs à moi-même. By repentance I die to my own self. Par la repentance, alléluia, je meurs à ma volonté. By repentance, I die to my will. Il a été enseveli. He was buried. Je dois être enseveli pour lui. I need to be buried for him. On a enseveli quelques personnes aujourd'hui déjà. We buried a couple of people here today. Et si tu es là, tu n'es pas encore enseveli, tu peux l'être aujourd'hui. And if you're here and you haven't been buried, you can be buried. Tu peux l'être aujourd'hui. You can be today. Tu dis pourquoi? And you're saying why? Parce que je veux entrer dans l'alliance. Because I want to enter the covenant. Et quand tu es enseveli. And when you are buried, cette alliance est scellée aussi. This covenant is sealed as well. Dans le nom du supérieur. In the name of the superior. C'est pourquoi quand tu rentres dans cette eau, that's why when you come into these waters, tu vas rentrer dans le nom de Jésus. You will come in the name of Jesus. Qu'est-ce que tu es en train de faire? What are you doing? Je suis juste en train d'assurer que je vais avoir ma promesse. I'm just trying to make sure that I have my promises. Je vais avoir ma promesse. I want to have my promises. Tu dois être enseveli au nom de Jésus-Christ. You have to be buried in the name of Jesus. Tu dis mais j'étais enseveli au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. And you say, I was buried in the name of the Father, Son, and Holy Ghost. Tu dois l'être au nom de Jésus. You need to be buried in Jesus. Parce que Jésus, c'est le nom du supérieur. Because Jesus is the name of the superior. C'est le nom qui garantit l'alliance. It's the name that guarantees the covenant. Vous savez, nous sommes tous mortels. You know, we're all mortals. Le seul qui a vaincu la mort, c'est Jésus. The only one that overcame death is Jesus. Donc le seul qui peut garantir que tu peux vaincre la mort, c'est Jésus. So the only one that can guarantee that you can conquer death is Jesus. Donc ainsi, tu dois aller dans l'eau au nom de Jésus. So you need to go into the waters in Jesus' pour name. Pour avoir cette garantie que tu pourras aussi vaincre cette mort. To have that guarantee that you can also overcome death. Alléluia. Et si je lève mes mains et que je l'adore. And if I raise my hands and I worship him. Il me remplit de son esprit. He fills me with his spirit. Alléluia, il me remplit de son esprit. He fills me with his spirit. Et cela est évidencié par le parler en d'autres langues. And that is evidenced by speaking in other tongues. Le parler en langue c'est le seul évidence que tu as reçu le Saint-Esprit. Speaking in tongues is the only evidence that you received the Holy Ghost. Est-ce que je dois parler en langue? On m'a demandé dernièrement, et si, parce qu'on m'a posé cette question dans l'étude biblique, c'est quoi encore le collège là? Montmorency, voilà. Recently, they asked me this question in Montmorency College. C'était ce mardi. It was this Tuesday. Il y avait 9 personnes dans l'étude biblique. There was 9 people in the Bible study. Oh, il y a pas de moment plus agréable que cela. Oh, there's nothing better than this. Alléluia. Si tu veux prendre la joie à servir Dieu. If you want to take joy in serving the Lord. Enseigne des études bibliques. Teach Bible studies. Bon, ça ne faisait pas partie du message. That wasn't part of my message. Alléluia. Et la question m'a été posée. But the question was asked. Pasteur, il y a telle personne m'a dit que bon, ils ont reçu le Saint-Esprit, mais n'ont jamais parlé en langue. Pastor, this person told me that they received the Holy Ghost, but they never spoke in other tongues. J'ai fait une pause parce que je cherchais une réponse. I paused a little bit because I was looking for an answer. Et puis je leur ai dit ceci. And I told them this. Et si cette personne te disait que je viens de tomber dans l'eau, il y a une minute, mais elle n'est pas du tout mouillée. And if that person told me I just fell into the water a minute ago, but they're not wet. Il dit, je vais penser qu'ils ne sont pas tombés dans l'eau. And he said, well, I'm going to think that they didn't fall into the water. J'ai dit, c'est la même chose. I said, it's the same thing. Et si tu ne
parles pas en langue, if you don't speak in tongues, sûrement tu n'as pas reçu le Saint-Esprit. I'll say you probably haven't, you surely haven't received the Holy Ghost. Parce que la Bible nous dit ceci. And the Bible tells us this. Jean chapitre 3 verset 8. John 3 verse 8. Jean chapitre 3 verset 8. Regardez un peu ce que dit la Bible. John 3 verse 8. Let's see what the Bible says. Il dit, le vent souffle où il veut et tu en entends le bruit, mais tu ne sais d'où il vient ni où il va. Il en est ainsi de certaines personnes qui est née de l'Esprit. Tout homme qui est né de l'Esprit. It says, the wind bloweth where it listeth. And thou hearest the sound thereof, but canst not tell whence it cometh or whither it goeth. So is everyone that is born of the Spirit. Le vent souffle où il veut. So the wind bloweth where it listeth. Et tu en entends le bruit. And you hear the sound. Le vent souffle où il veut. The wind is going to blow where Et it wants. Tu en entends le bruit. And you hear the sound. Le vent va où il veut. The wind is going to go where Tout it needs to go. Tout ce que tu as, c'est que tu entends le bruit. And the only thing you know is that you hear Et the sound. Et c'est pareil avec tout homme qui est né de l'Esprit. And it is the same of everybody that is born of tu, the Spirit. Tu vas l'entendre. You're going to hear it. Et si tu l'entends, And if you hear it, c'est parce qu'il fait un bruit. It's because he's making Parce a noise. Qu'il parle en langue. Because he's speaking in tongues. Si tu n'as pas encore reçu le Saint-Esprit avec l'évidence de parler en langue. If you haven't received the Holy Ghost with the evidence of speaking in tongues. Tu peux le recevoir aujourd'hui. You can receive it today. Et ça, c'est un endroit où tu peux recevoir le Saint-Esprit. And this is a place where you can receive the Holy Ghost. Et quand tu reçois le Saint-Esprit, tu vas parler en d'autres langues. And when you receive the Holy Ghost, you will speak in other tongues. Et c'est ça qui me met dans l'alliance. And that is what puts me into the covenant. La garantie que j'ai mes promesses. The guarantee that I have my promises. C'est que je sois dans l'alliance. Is that I am in the covenant. Et que je demeure dans l'alliance. And that I stay in the covenant. Je veux rester dans l'alliance. I want to stay in the covenant. Parce que l'alliance est la promesse que je vais recevoir et la garantie que je vais recevoir mes promesses. Because the covenant is the guarantee that I will receive my promises. Et laissez-moi vous dire, vous pouvez le regarder pour vous-même. And let me tell you that you can look at it for yourself. Tout ce que Dieu nous a promis. All that God has promised us. Si nous sortons de l'alliance, if we step out of the covenant, nous forfaitons ce que Dieu nous a we're donné. Forfeiting what God had promised Mais si us. Nous restons dans l'alliance, but if we stay in the covenant, les circonstances ne veulent rien dire. Circumstances will mean Notre nothing. Notre situation ne veut rien dire. Our situations will be meaningless. Nos habilités, nos capacités ne vont rien déterminer. Our abilities will not be a determining factor. Ce qui va être déterminant, Alléluia, c'est que nous restons dans l'alliance avec ce Dieu qui peut toutes choses. The only thing that matters is if we stay in this covenant with the God that can do all things. Et regardez, il est dit de lui. And look, it was told of him. Il est dit de lui. On peut se lever tous ensemble. We can stand all together. It was il, told. Il est dit de lui. It was told of him. Qu'il est le maître de temps. That he's the master of time. Et le maître des circonstances. And the master of circumstances. Vous savez ce que cela veut dire pour you moi? You know what that means for me? Cela veut dire qu'il est au contrôle du temps. That means he controls the peu time. Peu importe combien de temps cela prend. No matter how much time it takes. Ça n'a pas d'effet sur sa promesse. It doesn't have any effect Parce on his promises. Parce qu'il est maître de temps. Because he's the master peu of time. Peu importe les circonstances. No matter the circumstances. Alléluia, ça n'a rien à voir avec la promesse. It's meaningless Parce qu'il est le maître de circonstances. Because he's the master of circumstances. Peu importe où tu es. No matter where you are. Peu importe où tu te trouves. No matter where you find yourself. Peu importe tes circonstances. No matter your circumstances. Aie foi en Dieu. Have faith in God. Appuie-toi sur ses promesses. Lean on his promises. Et demeure dans l'alliance. And stay in the covenant. Si tu n'es pas encore dans l'alliance, rentre dans l'alliance. If you aren't in the covenant yet, enter into the si covenant. Si tu n'es pas encore dans l'alliance, rentre dans l'alliance. If you're not in the covenant yet, enter the C'est covenant. C'est la seule chose. It's the only thing qui va garantir that will guarantee que nous obtenons les promesses qu'il a pour nous. That we will get the promises that oh, he has Oh, que for nous us. Avons des promesses. Oh, we have promises. Alléluia. Je sais que nous avons beaucoup de promesses. I know that we have a whole lot of promises. Beaucoup de promesses. A lot of promises. Nous avons des promesses de nouvelles bâtisses. We have promises of new buildings. Et nous allons les avoir. And we will have them. Parce que nous restons dans l'alliance. Because we'll stay in the covenant. Nous avons des promesses que nos familles vont être sauvées. We have promises that our families will be saved. Nous allons les avoir.
We will have them. Parce que nous allons rester dans l'alliance. Because we're going to stay in the covenant. Et dernièrement, le Seigneur m'a donné une parole que j'estime prophétique. Recently, the Lord gave me a word that I think is prophetic. Et que beaucoup, certains d'entre nous ont eu des combats très longs. A lot of us have had many long fights. Et nous avons même appris à vivre avec ces choses. We even learned to live in certain conditions. Mais Dieu va nous délivrer même de ces choses. But God is going to deliver us from these things. Peu importe combien générationnel que cela est. No matter how it may seem generational. Peu importe combien loin ça recule dans ton arbre généalogique. No matter how far it goes back in your genealogical tree. Dieu est juste prêt à le faire. God is just ready to do it. Mais nous devons rester dans l'alliance. But we need to stay in the covenant. Nous devons rester dans l'alliance. We need to stay in the covenant. Et certains d'entre nous avons peut-être vu un flash de notre promesse. Some of us, maybe we've seen a flash of our promises. Et nous sommes à une place où nous commençons à désespérer. And we're at a place where we're starting to give up. Ne désespère pas. Do not give up. Reste dans l'alliance. Stay in the covenant. Garde-toi dans l'alliance. Stay in the covenant. Rentre dans l'alliance. Enter the covenant. Et tu verras les promesses de Dieu s'accomplir. And you'll see the promises of the Lord coming to pass. Tu verras les promesses de Dieu s'accomplir. You will see the promises of the Lord coming to pass. Est-ce qu'il y en a qui veulent être dans l'alliance aujourd'hui? Does anybody want to be in the covenant today? Si vous voulez être dans l'alliance, je vais vous demander de venir à l'avant. If you want to come into the covenant, I want to invite you to the front. Tu dis, vous savez, des fois nous renouvelons nos vœux. You know, sometimes we renew our vow. Mais nous allons juste venir renouveler nos vœux avec le Seigneur aujourd'hui. We're just going to come renew our vows with the Lord today. Moi, je crois que nous sommes assis sur une marmite d'un grand réveil. I believe we're sitting on the pot of a great revival. Et que ça va être juste explosif. And that it's just going to be explosive. Parce que Dieu nous l'a promis. Because God promised it to us. Et parce que nous sommes restés dans l'alliance. And because we stayed in this covenant. Nous allons le voir s'accomplir. We're going to see it come to pass. Certains d'entre vous, some of us, vous avez perdu espoir pour le salut de vos parents. You've lost hope for the salvation of your parents. Et vous voyez des fois même d'autres qui viennent après vous. And you see even people coming after you. Et que leurs parents arrivent aussi au salut. And that their parents are coming to salvation. Et là, ça a tendance à vous décourager. And it has a tendency to discourage you. Mais laissez-moi vous dire plutôt le contraire. The opposite. Ça devait être plutôt un clin d'œil pour vous. It should be a winking of an eye to you. Parce que si Dieu le fait, because if the Lord does it, il va le faire encore. He's going to do it again. Il est un Dieu des alliances. He is a God of covenant. Il est un Dieu des alliances. He is a God of covenant. Alléluia. Il est un Dieu des alliances. He is a God of covenant. Si nous pouvons prendre le temps, alléluia, de lui parler pour un moment. Can we take the time to speak to him for a moment? Ce n'est pas le moment de perdre espoir. It's not the time to lose hope. Ce n'est pas le moment de perdre espoir. It's not the time to lose hope. Regardez ce qu'il nous dit dans sa parole. Look at what he says in his word. Ephésiens chapitre 2 verset 12. Ephesians chapter 2 verse 12. Il dit, souvenez-vous que vous étiez en ce temps-là sans Christ, privés du droit de cité en Israël, étrangers aux alliances de la promesse, sans espérance et sans Dieu dans le monde. That at that time you were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel and strangers from the covenants of promise, having no hope and without God in the world. Nous étions étrangers aux alliances de la promesse. We were strangers to the promise. Mais maintenant nous sommes dans l'alliance. But now that we're in the covenant. Parce que nous sommes en Christ. Because we are in Christ. Alléluia, et tout devient ainsi possible. And everything becomes possible. Tout devient ainsi possible. Everything becomes possible. Alléluia, élève la voix, élève les bras. So raise your voice and your hands. Et rappelle-lui ses promesses aujourd'hui. And remind him his promises today. Et renouvelle ton alliance avec lui. And renew your covenant. Parce qu'il va le faire. Because he will do it. Ce qu'il a promis, what he promised, il le fera. He will do it. Ce qu'il a promis,
what he promised. Il le fera, il le fera, he will il le do fera. It, he will do it. Il va le faire. He's gonna do it. Alléluia, il va le faire. He's gonna do it. Il va le faire. He's gonna do it. Alléluia, oui. Avance encore vers lui avec assurance. Come towards him with assurance. Élève encore ta voix. Raise your voice once again. Tiens-toi dans la brèche. And stay there in the gap. S'il l'a promis, if he promised it, il va le faire. He's gonna do it. Demeure dans l'alliance. Just remain in the covenant. Demeure dans l'alliance. Remain in the covenant. Je viens juste rappeler à quelqu'un aujourd'hui. I come to remind somebody today. Du temps que tu demeures dans l'alliance. That as long as you remain in the covenant. Dieu ne t'a pas oublié. God has not forgotten you. Il va le faire. He's gonna do it. Il va le faire. He's gonna do it. Oro katamana ya itaraba oloboyo santa. Hallelujah. Hallelujah. Tes circonstances dictent peut-être le contraire pour le moment. Maybe your circumstances are telling you the opposite for now. Souviens-toi qu'il est le maître de temps et le maître des circonstances. But remember that he's the master of time and circumstances. Il va le faire. He'll do it. Il va le faire. He's gonna do it. Il est le Dieu de l'impossible. He's the God of the impossible. Il va le faire. Alléluia. He's gonna do it. Aramaya kitaraya ota. Rappelle-lui ses promesses. Remind him his promises. Alléluia. Aramaya kitaraya eta. Hiramaya kotaraya eta raba oloboyosa. Aramaya kitaraba oloboyosa. Il n'est pas un homme pour mentir. He's not a man that he should lie. Ni un fils de l'homme pour se repentir. Or the son of man that he should repent of what he said. Alléluia, il veut l'accomplir. He wants to accomplish it. Il veut l'accomplir. He wants to accomplish it. Il y en a qui pleurent pour leurs parents. Some are crying for their parents. Il y en a qui pleurent pour leurs enfants. Some are crying for their kids. Il veut l'accomplir. He wants to accomplish it. Certains d'entre nous, some of us, sont en train de réaliser que la plus grande promesse are realizing that the greatest de cette nouvelle Jérusalem, is this new Jerusalem. Il va l'accomplir. And he's gonna accomplish it. Alléluia. Alléluia, Jésus. Alléluia. Il est en train de sceller sa promesse pour certains d'entre nous. He's sealing his promises for some Alleluia. Of us. Alléluia. Si tu t'es éloigné de l'alliance, if you distance yourself from the covenant, reviens dans l'alliance. Come back to the covenant. Reviens dans l'alliance. Come back to the covenant. Il est un Dieu fidèle pour He's pardonner. A faithful God to forgive. Il est un Dieu fidèle pour restaurer. He's a God that is faithful and that can restore. Oro katamanaya ita. Il veut t'utiliser encore. He wants to use you again. Il veut te faire voir ses promesses encore. He wants to make you see these promises. Il veut sceller cette alliance avec toi. And he wants to seal this covenant. Il est réel. Ce que tu ressens est réel. What you feel is real. Ce que tu ressens est authentique. What you feel is authentic. Aramaya kitaraya eta. Ce que tu ressens est authentique. What you feel is authentic. Et Dieu veut le faire. God wants to do it. Il veut le faire. Alléluia. He wants to do it. Alléluia. Il est un Dieu d'alliance. He's a God of covenant. Et il travaille par ses alliances. And he works through his covenants. Oh Jésus. Il est un Dieu d'alliance. He's a God of covenants.
Sa promesse, il accomplira. His promises, he'll accomplish them. Alléluia. Oro katamanaya itaraba olo boyosa. Tamanaya itaraba olo boyosa. Be courageous. Be strengthened. He is a God of promises. He is a God of covenants. And he keeps his covenants. And he'll do it. Don't give up. Don't give up. He keeps his promises. Il est lié par son alliance. He's bound by his covenant. Il garde son alliance. He keeps his covenant. Il est lié par son alliance. He's bound by his covenant.